Good. Good. Wala na. Cheese mag. Chase mag. Okay na, wala nang bala. Wala na, cheese mag. Alis di magasin. Cheese mag. Nung sulit ka. Ayo. Chase mag. Kaya lang. Sige lang, relax lang. Okay. Ano apa din no? Ang gripping. Thumb mo. Relax lang, squeeze. Lemon ba? Murag nag-squeeze ng lemon. Very good. Hindi na kayo. Alis magasin. Ama na. Putol to, tokro. Good. Napam di balaw? Wala, pasa mo magasin. Napay magasay. Napay tulo? Petulo? Inside na. Relax lang yun. Sige. Relax. Inhale, exhale. Good, na. Alis magasin, tulor to. Banda. Yeah. Banda. Down. Okay, good. Ligo di sa banda. Ini, ano ba? Liya na kas kahoy sa ubos. Di sa ubos. Oh, nag-reco siya, no? Seson. Okay pa ka? Ikaw. Kapay pa ka? Okay na. Tara na. Sige. Ay ka, sir.